Tugot! Tinapalabas! Tinapalabas. Agsarsarita da General Barbosa ken Lindon. Ket na kuna tinaud-udi nga addan dinutukan na amang patay ken ni Ruben iti pagbaludan. Insungbat mo ti General ang makaamulangan ni Lindon noan niya ti rumbeng nga aramiden na. Iti sabali abangir, agsagsaganan ni Ruben iti panaglibas na iti pagbaludan. Nakuna nila kay Leon nga agan nadlaeng ti baro. Gaputasan a basta-basta ti aramiden na. Nadanon ti Rabi. Nagkaribusod agiti balod ket dago sa naglibas ni Ruben. Natinagmet ni Diana ti baso a paginuman na kuma iti danom. Akaslad na nagparik na kenkwana. Kabayatan na. Agsarsarita da Celia ken lakay Ignas. Itagagayen. Denggan niya tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Anya ti plano nga aramiden ni Ruben. Apay ang naglibas iti pagbaludan. Kan sa dinarod itang tiayan ni Ruben Ignas. Diyak amo, Celia. Ignas, adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Celia, mapankan iti Seled. Ta siya kun ti mangilukat itiri daw. Uwan, Ignas. Sino nga tati agtok-tok-tok? Nudakas day ta tao. Delikado lakit di tibiyag na. Inaklukatan ng tiri daw. Tatay Ignas. Ruben. Kartangam ti umunag. Maglamalak, Tatay Ignas. Ruben. Saan arumbang anagkamang kaadagos dito'y balay? Delikado ti biyag mo. Nabasak iti pagiwarnak ti panaglibas mo iti pagbaludan. Sa anak mo't lang agbayag, Tatay Ignas. Kasabulak ita ti armas. Sige, Ruben. Ilawlawag kung tulagan kan kati amin. Inton sumarunong magkita ta. Pimanaw mo't la adagos ni Ruben Ignas. Wan Celia. Sa apay la kumatawan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Ignas. Ay, sigurado arautan ni Ruben dagiti kabusor. Adda mapasamak adakkel ariribok dito'y probinsya. Anya? Noan niya ti inaramid ko idi. Kasla isumat la ti mapaspasamak ita. Amo nga tan ni Senyorita Diana ang naglibas iti pagbaludan ni Ruben? No mabasa na iti pagiwarnak. Sigurado amamuan nan ti inaramid ni Ruben a panaglibas. Sa dino ti papanam, Branto. Di na kumaibati dito'y safe house ni Linton. Napatag ti papanak doon niya, Dolores. Saan arumbang asumurot ka pa kanyak? Awan ita dito'y safe house ni Linton. Diyak kaya tagbati dito'y. Iso apang nga asim ta di nakpampanawan. Saan kumanatanggan ti ulam doon niya, Dolores? Napatag ti pagnami ka dagiti kakadwa ita. Basta, sumurot ka na kayo. Talaga nga ipapilit mo ti kayat mo. Kartingam nga ro tekting-nay. Amangan numaladawak iti papanak. Abayan agado nga armas ti ada dito'y bodega, Linton. Aramatak amin dagita nga armas kontra kini Ruben, Ninong. Lindon, saan mo maaramat amin dagita nga armas kontra iti kalaban mo? Ha? Nukas pangaringan, tarautan na kanay jay a Ruben. Aramatan tinasurusurum kada kami kani Brando. Wan Ninong, talaga amaaramat ko amin dagiti nasursurok no kasano ti lumaban. Sigurado asikat ti puntirya ni Ruben, Linton. Agsagana kayo kadagiti buyon mo. At dalakit di kupat ama pasamat. Nalaing dayjay a Ruben, tanakalibas iti pagbaludan. Mangipakita nalaing. Ken nasirib dayjay Ruben. Sa nakaskarina ti aglibas iti pagbaludan. Sana ka mabutanggan kwa na, Ninong. Urayek ti panagparang na. Diana, itay payadi ka makaibna. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Tsaka mo, Ante Ansing. Nagpigsa ngamin ti panagtibayo ti barukong ko.
Itay tapaya nakasangput dito kalabalay. Mabalin mo dagina na, Diana. Auntie, kayat ko timapan ijabalay da Tata Ignas. Sika man, Diana. Urean niya nga oras. Mabalin talat na timapan ijebalay da Ignas. Mabit lang, auntie. Isaganak lang dagiti imutak amapan ijabalay da Tata Ignas. Tata Ignas, anya ka di tinapasamak dito ay. Apay adi ka maten matagtagari. Diana, adanas kun ama-amwam. Ha? Anya dayta? Maipapanday to'y kan ni Ruben. Apay ni Ruben, Tata Ignas. Sapsapulan itan dagiti pan nakabagi ti lintag. Gaputa naglibas ije pagbaludan. Anya? Kinapudno na. Imay itay dito'y ni Ruben. Nagdardaras mo't lang apim manaw. Diyos ko. Diana, manipod ita. Sursurwa mo ti agbalin ang natibkar. Saan tayon amalapdan ni Ruben, iti posibleng aramiden na. Tata Ignas, madandanaga na kitikas tangay naramid ni Ruben. Pagkalmaam laang tiriknaham, Diana. Naglibas ni Ruben, gaputaad da kayat na asulbaran. Tata. Awan ti basol ni Ruben. Kan saan nga agar aramat iti maiparit nga agas. At dalakid din ang ikabil iti droga iti lugan na. Isuan na tilewa. Diyos ko. Plano lakit di daytoy dagiti kabusor. Makarit na mo iti panagtanag. Sigurado at grupo mo iti punteriaan ni Ruben. Isungag sagana kami. Brando, nakol uli magkamatan. Di nakmatan kayat akasarita. Adala ngamin pampanonotan, Doña Dolores. Ha? Apay kas taunay mo tinabasag mo. Anya ka din ti mapaspasamakan ka? Doña Dolores, ibagakin ka tipod no. Medyo agamakak kin ni Ruben. Anya? Sigurado nga darangit ang mapasamak. Isungag sagana kami kadagiti kakadwak. Anya? Kasanon no mairaman ak, Brando? Makamu kamot din itibiyag mo, Doña Dolores. Anya? Di na ka di salak ni Ban? Kasanon no patayin nakmat ni Ruben? Lakit niya. Ay jak pa'y kayat ti matay, Brando. Sa anak pa'y anaumang agbibiyag dito'y rabaw ti daga. Nawatan nyo aming ngayong bagak kakadwa. Naskan ti pa nagsagana. Amuyo mo tindi na pasamak. Naglibas ni Ruben iti pagbaludan. Sigurado ada tayo ti punteriyain na. Di ka ganag, Brando! Ala, tayo talang ti bagak kada kayo. Sungbatak pa iti cellphone ko. Hello? Apay ngayon mawag ka? Anya? Madama karangrangit yun ni Ruben. Ala, ipakamok adagos dahi takin ni Boss Lindon. Aganad kayo. Bye. Awagak adagos ni Boss Lindon. Ipakamok ken kwa natin mapaspasamak iti sabali pa'y hideout me. Diyak kayat timapan iti day di alugar, Brando. Agbati kan, Doña Dolores. Saan narumbang amapan ka iti day di alugar? Uwan, nakabutbutang. Imbagak lang arod ken kan agbati kalangan dito sa safe house. Ngam natangkin latta ti ulam. Oh, ijak namin kayat agmay-may sa ijay. Iso asimurutakan ka. Ala, agbati kan dito. Mapan kaming kadagiti kakadwak. Iye pakapaspasamakan tirangan. Matay kayo! Manulangan na giti kapuso ko. May sa dahil lugar na pagpakpak niya nagiti puyo nila doon. Kumsap na! Dandani ako na. Diyak makita dyan ang paltukan niya ka. Naglamang adagos tiyawan ng pahin. Dahil dito. Patayin kayo aming nanda dito eh. Ada dibding alugan na giti kapuso iti saan unay nga tayo. Ni Brando ti dimsag iti lugan.
Kakadwa, agwaras kayo! Nagsardang tiranipak ti Paltog. Delikado na ito ang panagulimag iti aglawlaw. Bangkay dagiti kakadwami tinaiwara iti aglawlaw. Saan asinsinan ti kabusor mi? Iso anas ken ti panaganad. Adda nagputok iti dayta apasit ti hideout. Adda laki di dyan ni Ruben. Papanak iti pagtataudan ti ranipak. Naskin nga aganadak. Lindon, karang-rangat itadagiti buyot mo ni Ruben. Bayam nga isuda pa'y lang ti makamo iti amin. Aggagatilan ti ramay ko amang kalbit iti gatilyo, Ninong. Kaya't kung ti makirangat kini Ruben. Madanon tulat taday ta, Lindon. Isuday ta di bagbagak at timing lang ti panakilaban. Saan ka gagapura? Tadelikado ti biyag mo. Ninong. Kas iti aramiden ita ni Ruben. Aramata na ti utek na makilaban. Agasam, agmay-may sarim maot, iti ayan dagiti buyot mo. Amok asyak ti sapsapulan ni Ruben, Ninong. Nasagana akon ti posible ang mapasamak. Dahito yan di bagbagak arogi ti riribok. Saan ka apatiw kan ni Ruben, Lindon? Sa anak nga agpaatiw ken kuana, Ninong. Rumbeng laeng. Tapno makita na kapaya si bibiyag ni Papam. Sumangpeten day jay iti kabiitan apanawen. Matay ka, Ruben! Klata nagpukaw ti awanan baing. Kakadwa! Nagtaray iti abagatan na pasay. Kamati nyo! Gisit. Apay asaan may amaparmag ni Ruben. Nagado kami pa yan namang palpaltog kinkwana. Sana mabalin ang makadayo pa'y daya, Ruben. Iti da ito'y alugar ti pakauyusan ti biyag na. Brando! Nagtulong ni Ruben iti katakiran! Ala! Surutin tayo ti awanan baing! Senyorita Diana, husto ti ko na ni Ignas. Pagkalmaam lang tiriknam. Di ka unay agdandanag. Manang Celia, Jack lakit di kayat nga dadaka sa mapasamak kan ni Ruben. Diana, makapadakas kan ka tinalabos sa panagdandanag. Patip kerem ti pakinakam mo. Wen, Auntie Ansing, Manang Celia, madanaganak lang amin. Ta sigurado asap-sapulan itandag iti pan nakabagi ti lintag. Sigurado dayta, Diana. Panagkunak, amo ni Ruben tararamiden na. Kan para matlay ti pagsayaatan ti kaadwan dayto mapaspasama kita. Pudno dayta Manang Ansing. Kaya't nga ornusan ni Ruben ti amin. Patsyak asap-sapulan na itandag iti kabusor na. Anya ti mapaspasamak itan, Brando? Karang-rangit mi pailang ni Ruben, boss. Anya? Boss, lading ito nga iba ka. Atun ka dagiti kakadwa tayo tinapasag. Anya? Ngamdi kagdanag, boss. Aramidin mi amin nakabayalan mi. Tapno maparmagmin ni Ruben. Buisit day tao. Talaga asiit iti barukong ko. Ala, aganad kayo dita, Brando. Bye. Oh, may san nga oras akarang-ranget da Brando day jay Ruben. Kaya't kun timapan iti pakapaspasamakan ti ranget. Ngam linapdanak ni Ninong. Oh, buisit kit de! Kakadwa, agsipot kayo na imbag. Ang mga not dalangit aglawlaw ni Ruben. Juan, Brando! Agpalpaliw laki di day jay Ruben. Agmay-may salaing. Ngamsan tayo ang maparmag. Sa nabali, Brando! Ano ti bala tayo? Uray pa'y agbayag tirangat! Pudno tayo na! Kumlab kayo, kakadwa! Brando! Di kami yan napasin tirani pagtibaltaw! Kakadwa! Agaruto ka nga umasidag iti nagtaudan ti putok ti baltog. Bayabayan dak! Juan, Brando! Sa baya mapanak iti day siya lugar. Pagtudwen tayo pa'y iti bala ti naglemangan na. Tira, kakadwa! Saan nga mo dagiti kabusor ti palpaltugan da? Diyak mo't tinasiputan mo sa dino itanti ayan da dya, Brando. Amok nga da pakainaigan ni Brando iti droga anaala dagiti pulis iti lugan ko. Plano dati naramid da. Tapno may baludak. Ken tapno mabukodan ni Linton ni Diana. Itapay lang.
ipuso kong tao ni Lindon. Agan nadaklangin. Saan pa yan ay bustag iti kabusor akarangrangit ko. Anta nagkarasakas iti samo na nga dayo. Agsiputak. Visit. Awan mo iti dayta apasit ni Ruben. Ngam di ta alugar ti nagtaodan ti ranipak ti paltang. Sa dinong arudin ti naglemangan na. Sinyasak na kiti kakadwak nga umasidag da kanyak. Saan nga ta naglibasan dayja Ruben? Itay pa'y anagulimag. Awanan ti manggag aranipak ti paltang. Magnaak iti kasamakan. Tapno di basta makita ni Ruben. Nasinyasa kong dagiti daduma kakadwak. Dagitimot daduma. Umasidagan dito'y ayan ko. Brando. Ruben? Anya teramidan ni Brando, iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.